tei South Zone ni chairman, tei phaijak o amchaini rangchakni khajani takhuk tei bukhuk song. Puilano hambai yapharo ang tini o jagano dan khainai, jara dan khainai society, borokno paiphlaiya, paiphlaiya hambai. Borok o jagano dan khaiya hwnkhe tini mwtwi hai program khai mangla khamu. Tabukni dino muk kaisa saroknai jaga se kwrwi. Khula kaisani bagwi se thwi kosok laio. Khula kaisa lama sanma se thwi kosok laio. O dino, tabukni dino lakh lakh taka kani, tini 12-13 kani jaga dan khaimani mo kom kok ya mo. Borokni bumungwi rangchak no khoroknwi swijak tongthung ro, bo ang sanai uroni committee rokno, tei TTADC ni joto borom gwnang rokno. Tini ni dino mwtwi hai dan khainai khorokbwswk tong kwrwi. Phaising saka chini borom gwnang MLA dui kani jaga sanmani bagwi se, dui kani jagani bagwi se school kaisa khaimaya. Last porjonto bo bini jagano dan rimani bagwi tini oro school, Goria Academy School kaham ang oro school ni thangjak. Oroni cherai CBSE o poriwi result kaham kaham khai mano. Tini o school khulokmani chwng lekha pora bai, thwngmung bai, rwchapmung bai, joto baino chwng bumung khai mano. Khela dula o sara Tripura rajyo o boroni hwnkhe chwng sai mano Killani, Killani cherairok, Killani jara siklarok belaino football thwngnani kwrwng. Sara Tripura rajyo sai mano chwng. Abaino bwskango o area ni cherairok, o hayungo, o Bharat borsho o sinijak mannai bwskango. Karon cheraini simi jokhon bono phwrwngwi tongnai, bo thwngmungo, thwngmungni jogoto bo bumung khainai. Abaini bagwino tabuk chwng sara Tripura rajyo o ADC tei rajyo sorkar bai miliwi chwng jotto khela wngthung, chini jekunu wngthung, yak bai yak romwi chwng samung tang tonglaio. Tei chwng Bharat borshoni Pradhan Mantri, Yashaswi Pradhan Mantri Narendra Modi ji no belai belai hambai yaphara nango. Karon norok nukha na, Bharat borsho ageo Pradhan Mantri chalogwi thangkha. Tini jekunu project ADC ni wngthung, chini rajyo sarkar ni wngthung, jekunu project jodi no chwng rohorkha khai, o project kuno bipholo thaya, project pass wngo. Samni karone, Modi ji ni karone. Karon age North East o sinijakya. Tini chwng sai mano, chini North East, chini Bharat borsho tak sinijago. Age boroni hwnwi swngkha khe, chwng Tripura ni hwnwi swngkha, Tripura boro hwnwi swngo. Tripura Bangladesh o da? Tripura no bui sininai kwrwi. Tabuk Bharat borsho ni bororok chini Tripura no sinio. Aboni bagwino chini Bharat borsho ni Yashaswi Pradhan Mantri Modi ji no belai belai hambai yapharo. Chwng age nukha na norok agini sorkar chalok thangmani 35 bosor sorkar chalok kha. Chini bororokni bagwi kaham kaham uansukya. Borok bukhuk bai simi se sao, kam khaiya. Proman tamo, o nokni nokhla o Eklavya school. O chalok thango sorkar. Chwngbo sorkar chalogo. Agibo sorkar, tabukbo sorkar. Agini TTADC ni bo sorkar, tabukbo sorkar. Difference tamo, borokni bagwi samung tangmani chini. Hasing Suyang sai thangkha, permanent kebo kwrwi. Rampodo age MLA montri tongmani, tak Rampodo MLA montri kwrwi kha. Bikash Debbarma tak montri tongo, khwna phano montri kwrwi mano. Kintu chwng samung je tang thangmani mono chini yapai. Permanent kebo hwnwi kwrwi. Chwng jokhon sujug mannai, aphuruno chwng dophani bagwi samung tango, khajani takhuk tei bukhuk. TTADC bai chini rajyo sarkar halok kaham khaiwi chwng tabuk rajyo sarkar TTADC ni je je samung tongmani chwng jotono samung thansa khai kam khailai. Chwng bwskango khailainai, kuno kuno difference kwrwi chwng. ADC bai rajyo sarkar kuno difference kwrwi. Chwng bwskango TTADC ni je je borok plan namani, je je project namani, chwng o project rokno naiwi chwng tabuk samung khai tongo. Bwskango rajyo sarkar teibo borokni ADC no, ADC karwi rajyo sarkar development khaimaya. Aboni bagwino rajyo sarkar naio TTADC no karwi, chini bukung bara no karwi rajyo sarkar bo development khaimaya. Aboni bagwino jodi no ADC no development khaiya hwnkhe, khaimaya hwnkhe rajyo sarkar development maya. Abaino je TTADC ni je project tongmani chwng jotono chwng nai tongo, khai tongo. Norok jotono saimano je TTADC o tabuk Kherengbar hospital tongmani. Agini Kherengbar hospital, tabukni Kherengbar hospital, hor bai sal difference. Abaino bwskango chini sarkar tei TTAD sarkar bwskango chwng samung kaham khainai, tei bwskango teibo TTADC ni je project tongmano chwng project pass khainai, tei o amchaini jotto lukurokno ang kaisa koimung je oro je samung tang thana naimano norok jotto jodi no sohojogita khaiya khai, kuno dino chwng o samungno chwng success khaimaya. Norokni help nango, norokni je kono chubachu nango, o samungno jodi no chwng ses khaina hwnkhai norokni chubachu sara chwng kuno, chwng yapri chwng success khaimaya. Abaini bagwino norok thani koimung je norok o samungo jottoni chubachu nango, o kok saino ani kok mwthakha, jotono hambai, jotono khulumkha, hambai.